Kesel sama Babe. Kesel banget sama Babe. Aye kan anak juragan. Aye malu sama tetangga. Banyak Babe itu banyak banget. Kagak habis tujuh turunan delapan tanjakan. Tapi yang ngurus rumah anaknya. Aye pan anak satu-satunya. Babe, gak sama Aye. Babe kerjaannya cuma nerima tetamuan doang. Tutup rokok di mana-mana sampai pada nyangsang. Itu bungkus rokok juga ada di mana-mana. Bungkus kopi berantakan. Siapa lagi kalau bukan Aye? Aye mah bukan pegel badan doang. Aye juga pegel hati. Babe mah kagak bener-bener dah, kagak ero-eroan sama Aye. Sono. Oh, kalau nggak depan sono no. Aye yang pusing. Aye kan pengen gitu kayak yang cewek-cewek ono no, Tripod. yang pada ke Udah buat salon-salon gitu. Aye kan anak juragan ya. Masa iya Aye kotor? Aye juga punya centek satu. Kerjaannya molor doang. Mereka gimana? Babe aja manis banget. Jadi cuma kayak gini doang sama Babe. Babe. Ada apa sih, Neng? Bapak dengerin dari dalam. Ngomong sendiri, marah-marah sendiri. Emang ada apa? Ini kalau memang lu udah merasa capek, pulang, lu panggil lah sampai kita bisa beli. Siapa tahu dia bisa bantu kita cari yang di rumah. Baru panggil tuh. Ini juga lagi Ayo pergi tapi Bang siapa nih? Bang siapa nih? Bang siapa nih? Ada juragan. Baik, juragan. Dari mana aja lu? Anak gua sampai beberekin manggil lu. Kan juragan tahu. Ini saya lima. Ya kalau orang kebangetan jelek emang begitu juragan. Ini kudu banyak. Kalau ngomong jangan sembarangan juragan. Maksudnya? Sabeni siapa yang nggak terkenal di kampung Kijing? Gua ngerti Sabeni. Maksud gua biar lu nggak iseng aja. Oh, maksud juragan tujuannya begitu. Biar kagak iseng. Jadi ketemanan saya. Timbang ngobrol, timbang ngopi. Jadi lu nggak pelangap-pelongo, ntar lu lihat paling pada janda dah. Wah, itu cakep. Lu ikutin. Lah bukan aja kak, lu malah ngayap lu ngibing ntar. Jadi ini hari tugas saya nyari centeng sama bujang. Iya, sama centeng satu lagi. Siapkan. Ketimbang centeng sama bujang juragan. Ya. Laut saya jasa lompat tuh. Jadi sanggup ya? Sanggup. Udah begini aja. Udah gua kagak mau Aduh, saya kelihatan. Capek. Ini hari saya berangkat. Saya pergi. Baik, saya pergi. Nah, juragan ingat kalau saya puas. Nah, juragan kampung Kijing nomor satu orang paling kaya masa. Kan kagak diongkosin. Lu tahu. Nih, Bang. Ya, jangan sampai gagal. Juragan masih gak percaya aja sama saya. Nih, yaudah ya, masuk. Ya juragan istirahat. Dululah cinta sayang, sekarang Ada jendelanya, kak. Masih bilang, wah, lu aja apaan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Galak banget. Abang semua, kamu alhamdulillah gua sampai. Siapa tuh di samping? Centeng baru nih baru nyampe. Oh, jadi centeng baru. Baru sampai. Kalau ambil pegilasan cuci selampe, beli sate ditutup susu. Maksudnya? Kalau emang ngerasa lu centeng baru, nyari gua persilakan masuk. Oke, masuk. Masuk. Hei! Lagi ngalor aja lo. Galak banget, suruh masuk kita di langsung digebukin. Rosa. Rosa. Temennya Rosi. Ini hari gua mau tanya sama lu. Jauh-jauh rawa gue, jauh juga rawa kemiri. Artinya? Gua mau tahu, gua mau tanya ke lu berdua, ada apa datang kemari? Tujuan Aing kemarin mau ketemu Juragan Madi. Mau melamar kerjaan, Aing jadi centeng, lu jadi juragan. Weh, kagak gampang. Kagak gampang. Kagak gampang. Gampang gimana, Bang? Lu melamar kerja di rumah juragan gue kagak gampang begitu aja. Maksudnya? Lu nggak tahu siapa gua? Kagak tahu, Bang. Lu nggak kenal siapa gua? Kagak tahu, Bang. Gua tanya nih yang punya UPN siapa? Siapa, Bang? Gua tanya yang punya UPN siapa? Siapa tuh? Gua juga pengen tahu. RT Iqbal kali yang punya. Siapa yang punya, Bang? Ya itu belum disawer itu. Gua juga nggak tahu. Jadi gimana, Bang? Jadi di hari lu bersikeras gua ngelamar jadi centeng. Iya, Bang. Jurus apaan lu itu kan? Oh jadi kalau kata gua mah jurus vampir nyari perawan. Permainan timbang begitu aja lu mau ngelamar kerja di sini. Ini hari lu permainan lu kasih unjuk depan mata gue. Ini hari kalau belum berkelahi rasanya tangan gue gatal. Oh, jadi apa nanti berkelahi? Gua tantang lu berkelahi. Pun lu kembali pinggir kali pasan lu kita. Ini hari gua ngajak berantem lu ngajak berkelahi. Yang rugi kan dia kalah. Atas tangan ada begitu, Bang. Maksud lu? Kau benar. Jangan banyak bacot, Bang. Bisa mampus. Kalau ngomong sembarang gua bikin mampus. Alhamdulillah. Anak sore. Kamu awas. Kok gua yang berantem lu yang ngambil? Gitu. Bang di atas batu di bawah batu kumpul. Ini hari lu ngajak adu, gua ngajak adu. Lu kenalin tapi jagoan lu kenalin. Ini golok sekolah naga. Masak daging di atas kuali. Enak ya, Bang. Ayo tahu abang seraja tega. Berapa besar abang punya nyali? Lu nanya nyali gue ya? Jadi lu paksa mau ngelamar kerja di sini, mau masuk? Lu tunjukin. Jangan rokok bingung lu apa? Beras aja beras. Susah makan lo. Sakit dulu kali. Ini hari kalau lu takut gua bilang pulang-pulang. Kagak bisa, Bang. Oh jadi lu kagak takut? Lu berani? Berani, Bang. Gua tanggung mundur, Bang. Ya kalau begitu gue yang takut. Belum. Tadi lu yang mukul sekarang gua mau lihat. Gue yang mau mukul. Boleh, Bang. Lu pilih tangan kanan apa tangan kiri? Bebas, kanan kiri boleh. Kanan, Kanan boleh. kiri. Boleh. Jangan dua-dua, ntar gue begini. Go, go. Calonnya Arman. Ini ngomong-ngomong yang berkait lu sama dia. Kenapa bisa gebak dia? Udah ada duitnya tuh. Ngomong yang berkait lu sama dia. Kenapa gua bisa gebak lu? Kalau lu berantem begitu, begitu mulu dari tadi gua berhenti jadi susah. Dulu, Bang. Ayo pulang. Ayo. Oh bang, saya mau pulang, Bang. Berarti ayah harus tenang, Bang. Lu sanggup? Sanggup, Bang. Lu berani? Berani. Tadi siapa yang mukul? Ayah mukul. Lu mukul ya? Mukul sekarang. Lu mau mukul? Boleh, situ boleh. Bikin berbego. Mukul main tanya-tanya. Apa yang mukul? Lu mukul, lu mukulain aja. Ngapain? Lah gua yang pegang liatnya. Satu lagi, Bang. Lu mulai balik kekencengan. Lu mulai balik kekencengan. Bagaimana, Bang? Terbukti kan? Kira-kira dipotong bayaran kagak itu bisa. Ayahnya nggak denger ah. Aduh, pada belagu dulu kan, Bang. Udah habis ya. Gimana, Bang? Masih mau lagi? Ini hari jurus lo boleh bisa, sambut lo boleh punya. Ini hari gua nggak pakai banyak-banyak ngomong. Ini hari lu gua terima berdua. Oh, diterima. Gua terima. Jadi centeng di sini. Jadi centeng di sini. Makasih, Bang. Jadi ngomong-ngomong yang kurang tampaknya kagak gatet siapa? Ini pun gatet, Bang. Apaan? Gimana, Bang? Saya terbukti kan? Kira-kira dipotong bayaran kagak itu. Ayahnya nggak denger. Aduh, pada belagu. Udah apa habisin? Gimana, Bang? Masih mau lagi? Ini hari jurus lo boleh bisa, sambut lo boleh punya. Ini hari gua nggak pakai banyak-banyak ngomong. Ini hari lu gua terima berdua. Oh, diterima. Gua terima. Jadi centeng di sini. Jadi centeng di sini. Makasih, Bang. Jadi ngomong-ngomong yang tampaknya kagak gatet siapa? Ini pun gatet, Bang. Apaan? Ganyong. Buat dia kesal, dia kesal. Panggil, Bang. Ya, Pak. Jadi saudara Panjul siap kerja di rumahnya orang saya? Siap. Sanggup? Sanggup. Nyapuin lapangan UPN sanggup? Insya Allah. Sanggup kok nyapuin? Sanggup. UPN juga? Bantuin orang kampung. Oh. Ini hari romannya udah ngos-ngosan. Ya, berantem udah. Hah? Ditawain orang juga udah. Ya. Ngopinya belum. Ini hari gua suruh lu ke belakang. Istirahat kita ngopi. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Siap. Siap.